بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray mi hiwrike on kala ka hikkorɗon e hoore leydi Allahu ndin. E haray oɗo video ko wonɗen mo waɗde, inchallahu, o juutata. Ko atii kon, Allahu subhanahu wa ta'ala, o daali ka Qur'aana makko, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Haray Allah subhanahu wa ta'ala, o daali ka Qur'aana makko, wota on sikku ɓee tooñooɓe ko ɓe watta kon, Alla no welsidi e ɗun, o habbi ɓe tun, haa ñande gite maɓɓe ɗen portinoyto, ɓe yi'a golle maɓɓe ɗen. Ko falɗe yewtugol oo video ɗoo, ko fii oo musiɗɗo meɗen, Mammadu Bayillo, wi'eteeɗo Giɗo Fulɓe. E kala nanngaaɗo sokaa e hoore tooñe, haray en général. E oɗo suka, Muhammadu Bayillo, miɗo anndi, wi'en jooni heɓii neeɓataa hara heɓii yontere, depuis o nanngaa, maa hara timmii jooni. Hay e gooto anndaa honto o woni, hay e gooto anndaa ko honɗun o woni naɓude, hay e gooto anndaa ko honɗun o woni waɗude. Bal hiɗen waawi wi'ude goɗɗo anndaa hay si himo wuuri fewndo ɗoo. E suka yaltuɗo, o yahi leydi Angola, min ko ton mi ati yi'ude videoji makko. O artiri Gine, sabu honɗun? Sabu mawɓe makko ɓe wi'i yo artu, sabu boneeji ko wonnoo waɗde kon e nder leydi Angola ndin. O waɗanno en on video, yi'uɗen mo en fow, o wi'i, mi tanɗinii si mi faayaali, ko yumma makko maakunoo yo artu, si tawii mi yeggitaali. Idan, en yi'ii ko feƴƴi kon fow, alaa ko sifoɗen fii makko, haa no o yaari non Senegal, o arti kadi Gine. Haray, kon ɗun mi faali si mi yewti ɗun ɗoo seeɗa, mi waɗi hunduko an e ɗun ɗoo, ko parce que non seulement musiɗɗo on, himo hatonjini e meɗen, ko hatonjini kon non, wonaa mbuuɗi, wonaa doole, ko du'a o hatonjini fewndo ɗoo ka o woni ɗon. E haray, o heɓi oɗo problème. Suka on en fow hiɗen anndi, hay si tawi wonii mo mari défautji. Mi précisa taho, min miɗo tawanoo e conseillernooɓe mo ɓen depuis fewndo o wonnoo Senegal, noddaynooɓe mo, jeeja mo, e piiji goo yo accu, wano yewtereeji goo ɗi o yewtaynoo, maa ɗun publiyugol piiji goo. Si Alla newnii o yalti, no gasa so yi'ii oɗo video o waaway settagol ɗun. Mais neɗɗo, laawol ngol Alla windani mo ngol, o jokkay ngol. Idan, en fow ɗen anndi Mammadu Bayillo, ko goonga, mo mari erreurji. Kono hay gooto kadi wonaa parfait. En fow meɗen, hiɗen mari erreurji. Ko imma, telemma, yani ko ka darorɗaa ɗon, golle ka hikkorɗaa ɗon, ko ɗon erreurji maa ɗi wonira. Kala ka wonirɗaa, marirɗaa positifji ɗuuɗuɗi, ko ɗon kadi négatifji maa ɗi yaltata. Wonaa huunde nde a alaa waɗde nde. Idan, ko ɗun mi faalaa yewtugol ɗoo, Muhammadu Bayillo, en fow e meɗen, depuis fuɗɗiɗen yi'ude mo waɗa ko wi'i ɗoo combat mo wonnoo waɗde, haa hannde en nanaali mo wowla ɗon innugol mo waɗande goɗɗun fii biro makko, maa fii baabe makko, maa ɗun fii makko en personne. Yewtereeji ɗin ɓay ko ñaaweten ko ko yi'uɗen kon ka kene, wonaa ko woni kon ka ɓernde makko, Allahu a'lam. Maa ɓe o gollidi nder ton ko woni wowlugol wonde mo waɗi ɗun ɗoo, maa waɗaa ɗun ɗoo. Kono enen ko feeñani en kon, enen public on, Mammadu Bayillo ko fii ngol ɗoo leñol o darinoo. Ko fii ngol ɗoo leñol, fii tigi tigi o wi'en fii yo goonga tabitu. En wi'ataa hay naa hay fii leñol gootol. Ko fii yo kala tooñoowo yo accu tooñugol, e fii yo tooñeteeɓe ɓen kañun kadi anndu droitji maɓɓe ɗin kamɓe kadi. Fii yo révolution waɗu, tooñe ɗen acca. Ko fii ɗun ɗoo wonnoo golle makko ɗen. E hoore ɗun ɗon kadi, o waɗi ko wi'etee kon second job. O encourage immagol, o ɗaɓɓaali magasinji Conakry. O hooti Fuuta, o nangi remugol, encouragugol sukaaɓe ɓen. O holli différence, si sukaaɓe goo no yaltude ukkoo ka maayo fii yo hewtu Europe hannde, fii yo hewtu Amérique, maaya ka laawi, maa ɗun yaha feetiroya nii, ɓay woɓɓe min miɗo anndi ɓe, mi yiyani hoore an sukaaɓe fulɓe feetuɓe hannde wonɓe Maroc. Hara sa yi'ii ɓe, hay si hakkille maɓɓe ɗen feetaali, kono jikku maɓɓe ɗun woni no jikkuuji feetuɓe. Parce que alaa ka ɓe waala, alaa ko ɓe ñaama. On faami? Hannde buy no blokori e Brésil ɗoo. Ko Alla anndi, Mexique ɗoo ko njelo woni ton. Idan kanko o hooti, o wakkilii hollugol jamaa on leydi ndin Gine si ndi remaama hino moƴƴa. O wakkilii ɗun ɗon. O hootidi e ɓeyngu makko. Hannde Mammadu Baylo ko marɗo boobo no gasa, marɗo duuɓi 2. Boobo makko miɗo tanɗini say o timmini 2 ans, haray ko pette o timmini 2 ans. O kidnappama hannde, ɓay ko ɗum woni kidnapping. Jooni Mamadou Bayllo hay si mo violi luwaaji, hay si mo waɗi bonnereeji, mi sikki République Guinée on, sariya leydi ndin ko duwano ko waɗi kon, ko yo ɓe winndan mo plainte, himo nodda nokkel kaari, o nooto plainte on, o lande kadi golle ko o waɗi kon, sariya on ñaawa mo. Si tawi mo haana sokeede, o soke awa hara no annda ko ngo kaso ɗo o soka. Kono ƴettugol goɗɗo, wano on paykun, wano on suka, e hoore wakkilaare makko ko wonno waɗde kon fuu, kinnapa mo, naɓa mo ko tawata ko inconnu, goɗɗo anndaa honto woni. Ɗum ɗo kadi ko tooñe. Idan kanko si mo bonni, annde waɗuɓe mo ɓen kañum kadi en anndaa ko hombo. Kono fal yakun ma yakun, man yakun. Yo kala wonɗo, woni ko laamu ngun, woni ko woɓɓe goo woni ton ko topo waɗa, ala kulli haalin, ɗum ɗo kadi ko tooñe. Hiɗen anndi ɗum kadi en fof meɗen. Jooni non min naafii ɗum ɗon fof addi lan ɗo. Ko enen kadi ɓe tawɓe tigi tigi en nanay ka haala ko woni haalde ɗo, hay si naa a pullo. Darotooɓe kañum kadi, tawa no kirtirgode Mamadou Bayllo hannde inna mo menen men waajino mo o jaɓaali, o nananta goɗɗo. Ɗum ɗo naa ɗum ɗo haani e siɗɗo ma julɗo mo siɗɗo julɗo. Mamadou Bayllo, si en inni ɗo lebbi tati, lebbi nayi no feƴƴi hannde, o miijaano o wonay ka o woni ɗo. Ñande Ousmane Ñeeloy en ukkanoo ka kaso, o miijanooki o hewtay ɗo. Si Alla addii mo ɗo, an kadi an won ɗon hannde a anndaa ko honɗum Alla muuyan ma, wallaahi. Gooto e meɗen maraa garanti wonde ma o daɗi. Idan, Mamadou Bayllo hay si mo bonni no o nanngiraa non ko e hoore tooñe o nanngiraa. Fewndo kadi ka o jogaa ɗo ni ko e hoore tooñe o jogaa. Parce que wonaa no sariya leydi ndi wi'iri non, naa non o nanngiraa. Wonaa justice leydi ndin kadi kondani mo. Haray enen, ko fii meɗen en fof o darino, ko fii yo Gine fow, hay si tawi woni naa non haanuno daroreede. Mais kanko hakkille makko ɗen, vision makko no holliri mo non, ko fii honɗum, kanko ko nii o tanɗiniri waaway marsude. O dari e hoore ko o faami kon, o weeɓiti kadi en public. Haray ko haanani en enen, ko heɓugol sunnde ka ɓernde meɗen, sunanoɗen mo kanko, du'anoɗen mo, ka toronoɗen mo Alla. Ɓay en anndi fewndo ɗo hiɗen lo'i. Fewndo ɗo en maraa doole fus ko yahin yaltiniren o. Déjà si laamu jogike goɗɗo, a maraa doole ko ittiraa ɗum. On faami? Kono non du'aaji men ɗin no ɓuri doole laamu ngun, wallaahi. Du'aaji men ɗin, si en laɓɓinanii Allah subhanahu wa ta'ala, en fewtii Allah, miɗo anndi non buy ɓe aray ɓe ndaara o vidéo ɗo kadi, ɓe inna onon ko du'aa tun hoolorɗon, on waawataa waɗde goɗɗum goo, Allahu a'lam. Kono haray, ko mi toroto on, mi jeeja on, mo kala meɗen, kala ka wonɗen, annditen hannde kun boobo hun makko ɗo, kanko Mamadou Bayllo. Kun ko ƴettaynoo o bamba, o ƴetta kun o sekko, o wuundoo kun, o nunnoo kun, hannde kun no miiji, honto baaba makko woni? Nguu laamu ɗoo, onon nanooɓe haala an ka wonɓe ka laamu ɓen, tawɓe ɓen no waawi waɗde goɗɗum, waɗee sabu Allah, liberon kun paykun. Kala e mooɗon wawɗo waɗde, kala wawɗo waɗde goɗɗum fii yo oo suka yaltu, yo on tigi waɗu, waɗira sabu Allah. Kono annditee, si goɗɗum waɗii o hannde, yo Allah woɗɗin, si o luttii e ɗum ɗoo, kun ɓikkun makko ɗoo ko wona e alyatiima, ɗum ɗoo kadi wona e ka hoore makko haa ñalaande darngal. Haa ñande kan kadi o ƴettitaa. Haray hiɗen anndi goy buy feƴƴiino heɓino ɗin problèmeji. Kono vraiment o zamaanu men ɗoo, Mouhamadou Balde no nanngiraa ɗoo non, wonaa ko haani. Ɗum non yo welu mo welata, yo mettu mo mettata. Haray enen public hedditiiɓe ɓen, ko toraɗen ko waɗangol mo du'a. Wota gooto critique mo, wota gooto aybin mo, wota gooto kañum kadi kosu ton fii no ɓurtire nanngireede maa fii no ɓurtire retireede. Hara an tigi ko ƴiiƴam maa wonɗaa waɗde ɗum. Wota gooto waɗu ɗum. Wallaahi, siɗɗo maa si heɓii tooñe, si siɗɗo maa tooñaama, maa o heɓii maapunde, hay si tawi woni ko e hoore goonga, a wi'ataa yaa defandu mo e hoore bonnere makko nden, kono ko a waɗan mo du'a. Si mo bonni, yo Allah accin mo bonnere nden. Si mo tooña, yo Allah hittin mo e hoore tooñe ɗen. Haray ko ɗum ɗoo mi faalnoo anndintingol fii oo ɗoo musiɗɗo meɗen. Wonaa waɗugol manifestation wallata oo ɗoo, wonaa ittugol jawdi. Parce que a ittii jawdi, wo si ɗa anndi kon to woni. Si tawii no ɗen anndi ko e ngoo kaso ɗoo o sokii, avocat on lanndike tel montant, maa ɗum ɓe beelii mo ko wi'etee kon, ɓe waɗanii mo yo yoɓu tel montant o yalta, communauté on no waawnoo ƴeewtirde mbuuɗi, ɓe yoɓa mbuuɗi ɗin. Kono ko honno yoɓiranta goɗɗo mo anndaa honto woni? Hay avocat makko on déclari anndaa honto woni. Idan, ɗoo nii ko wawɗen, ko du'aaji men ɗin tun waaweten faaborde mo ka o woni ton. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, wota Allah accir mo nii. En torki Allah, yo Allah wallu mo. Yo Allah wallu mo, yo Allah yaafano mo faljereeji ko o falji kon. Kono en torki Allah, wota Allah accidu mo e ayɓe makko ɓen. Yo Allah wonan mo ballo e hoore kala gaño makko. En torki Allah ɓay ko kanko waawi jogii, ko kanko woni walloowo kala tooñaaɗo. En faabinike kanko Allah, yo Allah wallu mo, yo Allah yaltinan en mo nder ton. E yo Allah yaltin mo hara o jukka, o dérangea. Ya Rabbal Alamin. اللهم انصر لأخينا محمد Ba'illo. اللهم انصر لأخينا محمد Ba'illo، يا رب العالمين. اللهم إنه مظلوم وأنت ناصر المظلومين. اللهم انصره يا رب العالمين، يا ناصر المظلومين. اللهم انصر لأخينا محمد Ba'illo، يا أرحم الراحمين. اللهم فرج عنه يا رب العالمين. اللهم فرج عنه يا كريم يا ودود. اللهم أخرجه سالما يا رب العالمين. اللهم أخرجه سالما يا رب العالمين. اللهم أخرجه في السجن سالما يا رب العالمين. يا ذا الجلال والإكرام. En torike Allah ko kanko yaltinno annabi Yusuf ka kaso. Yo Allah yaltin Mamadou Ba'illo ka kaso ɗo, hara kan kadi mo e hoore jam e hoore makko, ya Rabbal Alamin. En torike Allah kala gaño makko, kala anniiɗo lorrugol mo, yo Allah jonnito on ɗon anniye muɗum on. Kala anniiɗo lorrugol Mamadou Ba'illo, yo ka woni, wo ka woni. En torike Allah, yo Allah jonnito mo anniye makko on, ya Rabbal Alamin. Yo Allah yaltinan en mo, haray ko ɗum ɗo torondirɗen, mo kala meɗen yo waɗan mo du'a, accen ɓurtugol okkugol siɗɗo meɗen on. Ñande goo no gasa haran kadi ko e hoore ma woni. Haray ko ɗum ɗo tun mi faalno arugol yewta, mo kala meɗen yo waɗan mo du'a. Sa heɓi feere juulugol darɗe ɗiɗi jemma, immo juula toroɗa Allah. Wallahi, wallahi, goɗɗo ko woni lanɗo wo, ko woni dundarankeejo wo, ko mari armée wo, ko ñaaɗi wo, Allah no waawi mo. Allah no waawi turnugol ɓernde makko nden tawa ko ayɓe makko ɓen tigi wontata yurmeteeɓe mo hannden kadi. Allah no waawi lancugol laamu ngun fii makko kanko yo hetto. En wi'aali non yo Allah bonnu laamu ngun, gine na ɗum wi'uɗen. Ko woni ko kala sokaaɗo e hoore tooñe, Allah no mari ko wi'etee kon, yani, e mo mari armée mo tawata goɗɗo anndaa fii muɗum. Hara en torike Allah yo Allah wallu mo, yo Allah yaltin mo. اللهم يا رب العالمين، اللهم انصره ولا تنصر عليه، اللهم انصره ولا تنصر عليه يا رب العالمين. اللهم كن له أين كان، اللهم كن له وكن معه أين كان يا رب العالمين. اللهم كن له ولا تكن عليه، اللهم انصره يا رب العالمين، اللهم ثبته يا رب العالمين. اللهم ثبته يا رب العالمين، ووفقه يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. بقي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Haray kadi mi adda ɗo du'a. Kala sokaaɗo e hoore tooñe, ma hara ko e hoore bonnere makko, kono hara o tuubii sabu Allah. Na haɗe fii yo yaltu ka kaso. Kono o tuuba bonnere nde o waɗi nden, yo janngu oo ɗoo du'a. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. والله وبالله وتالله. Kala tiindiiɗo e oo ɗoo du'a, si tawi tun Allah on no hoddirani mo yaltugol ka kaso. Hara ko sokaaɗo e hoore tooñe, ma e hoore bonnere nde o bonni, kono o ninsirii bonnere nden sabu Allah. O desida o accii bonnere nden, o tiindo e oo ɗoo du'a. O juula ka nder kaso, o toroo Allah. Ma no o woniri wo, o toroo Allah, o jogoo oo ɗoo du'a. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Wallahi, Allahu on waɗanay mo sabu no o yaltira. Si tawi woni Allah no hoddirani mo yaltugol, Allah on yaltinay mo ko yaawi. Haray oo ɗoo du'a, kala wawɗo o naɓande oo ɗoo, kala sokaaɗo e hoore tooñe, haray inir du'a on, inchallah. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa jazakumullahu khayran.